Tini sirang salphungo ambasa laharo khoroksa juak phegui malkhung mothorui Agartala ni simi monobukhak thangtongphru Assam Agartala dorphalahar sedrei muya muithukung phaljanai rok ambasa hatiwo borokno phaiye o malkhung thuthai riphayo thuthai riphaima bai sago dukun manbayo afro laharo him tongnai khorognui Iagolo sago dukun manai rokno horbu thanai malkhung phaiye khulai sa khamnogo tlangute malkhung mothornai no romui tlangphayo ambasa thanani police মতামত